Meloki matturu ri parentana, de ta melo matturu, Bu, de gaga urusanna Puang Allah Ta'ala. Itu tidak mengurangi keagungan, kebesaran Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tettai maraja kuasa Puang Allah Ta'ala, melo tokki ha matturu, de ta melo matturu, de gaga urusanna Puang Allah Ta'ala. Itu tidak mengurangi kebesaran Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nasaba mage memang tu setatta mammukka, Pak, maddupa-rupang memang tu tipu dayanya. Iya, dupa-rupang. Makkeda memang Puang Allah Ta'ala, "Allazi yuwaswisu fi sudurin nas." Iya tu setangnge, komoro'na, mulutnya setang itu, ko atitta napatoppo, Pak. Bu e. Ko atitta he. Iya ko takkalupaki ri Puang Allah Ta'ala, nemma iya atitta, nakkelo-elori agi-agi elona. Nagodaki segala rupa. Makkedami pasenna anre gurutta tau panrita, tasakkamai marajji yolo yasengnge setang tanrita liwa parajjina yolo yasengnge setang mallino, Pak. Iyatu ko setang tanrita, iya baca ayat kursi, suratul Fatihah, wedding mo jaji, Bu, lari tatteme-teme. Iyapa ko setang mallino, Bu, namo tapatammaka, ko radde to nalari-lari, ko tengka ko yolota. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahilladzi ja'alana ummati Sayyidina Muhammad. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah. Wa asyhadu anna Muhammadin abduhu wa rasuluh la nabiyya ba'dah. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad wa ala ali Sayyidina Muhammad. Assalatu wassalamu alaika ya Rasulullah. Assalatu wassalamu alaika ya Habiballah. Assalatu wassalamu alaika ya sayyidil awwalin, ya sayyidil akhirin. Assalatu wassalamu alaika ya abal arwah. Assalatu wassalamu alaika ya sayyidil anbiya'i wal mursalin. Wa salamullahi alaikum warahmatuhu wabarakatuh. Sininna tomatoa malebbiku enrengnge silessureng sellekku engkae hadir. Yang kami hormati dan yang kami muliakan, Bapak Lurah Pacongang, semoga senantiasa diberikan kesehatan dan umur yang panjang, sehingga mampu untuk memimpin kelurahan kita. Amin. Yang kami hormati dan yang kami muliakan, Bapak Kepala KUA Kecamatan Paleteang atau yang mewakili beliau. Yang kami hormati Imam Kelurahan Pacongang bersama dengan jajarannya. Yang kami hormati Imam Masjid se-Kelurahan Pacongang yang sempat hadir pada malam hari ini, serta yang kami hormati bapak-bapak dan ibu-ibu yang tidak bisa kami sebutkan satu persatu. Terkhusus yang saya cintai, anak-anakku yang hadir pada malam hari ini, anak-anakku, iyana jolo tetangnga. Aja na jolo na tello tatuli tita. Mitta mopa. Wisseng moje makkeda aga tapikkiriki, iyamitu tapikkiriki, makkeda uppana jero ustaz e, makkeda wabillahi taufiq wal hidayah. Iyana jolo tetangnga. Ya, insya Allah. 30 menit, setengah jam lebbi cedde. De missa kada siaga lebbinna, Bu. Jadi sininna tomatoa malebbiku maneng enrengnge sesellekku engkae hadir. Sitinaja sipaimeng ripatarakka tanra asukkurukeng marajata lao ri sese araja kuasangenna Puang Allah Ta'ala. Nasaba pammasena enrengnge topa akkamasena lao ri pada idi maneng, natopada engka sirapi sipulu-pulu maddeppu-deppungeng ri lalenna iye wennie. Mudah-mudahan yang hadir pada malam hari ini pada engka manengngi muttama ri lalenna suruga pammasena Puang Allah Ta'ala. Mudah-mudahan yang hadir pada malam hari ini yang belum bertemu dengan jodohnya segera dipertemukan dengan jodohnya. Mudah-mudahan yang hadir pada malam hari ini yang punya utang segera lunas utang-utangnya. Loppo-loppo sa dengan minna ya. Makkotoparo paimeng massalawaki lao ri ale malebbina Nabitta Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad wa ala ali Sayyidina Muhammad. Naibere sallangi ale malebbina Nabitta sallallahu alaihi wasallam, "Assalamu alaika ya Rasulullah, assalamu alaika ya Habiballah." Sebagai nabi uswatun hasanah, akkacioreng lao ri pada idi maneng, makkacioki ri ale malebbina Nabitta sallallahu alaihi wasallam, tennapodo maniha nailolongeng assalamakengnge ri duae wanua, iyanaritu salama'ki ri wanua lino, makkotoparo salama' tokki matti ri wanua akhera, insyaallah. Sininna tau-tau malebbiku maneng rengnge silessureng sellekku engkae hadir, mancajiwi tu siddi ammemengeng makkeda tungke-tungke tu agaga matanrewe passengerenna pasti malomo i tulingerang. Yako engka tu agaga matanre passengerenna malomo, marommo, malewe ingerang. Makkotoniro ale malebbina Nabitta sallallahu alaihi wasallam maka tanre passengerenna ri tujunna umma'na ale malebbina Nabitta, maka tanre passengerenna ri tujunna umma sellengnge, sehingga setiap saat kita selalu mengingat kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, setiap tahun kita memperingati Maulid Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na iyatonaro mancaji siddi aggurung lao ri pada idi maneng. Baik pejabat, keluarga, lakkai, baine, dan sebagainya, iyako meloki tulingerang, tapakessingi passengeretta lao ri padatta rupa tau. Iyako meloki tuli ningerang pada-padatta rupa tau, tapakessingi passengeretta, taroki passengereng madeceng. Pakessingi hubungan silaturahmita, pasti tuli ningerangi tau. Iyanaro sininna tau-tau malebbiku, nakkeda ale malebbi Nabitta sallallahu alaihi wasallam, barang siapa yang ingin dipanjangkan umurnya, dilancarkan rezekinya, ipasagenaiya dalle'na, falyasil rahimahu. Pakessingi hubungan silaturahmi kita. Iyaro yasengnge palamperi umuru'e, Bu, de nokkomi lino bawang. Namo pakkada mettani mateta, buru'ni buku-bukutta yawana tanae, iyako narampe-rampe madeceng mopi tauwe, napau-pau kessing mopi tauwe, itulah yang dimaksud dengan orang yang panjang umur. Namo mattaung-taunni mateta matu, pada ale malebbina Nabitta sallallahu alaihi wasallam, massebbuni taung labe'e, tuli engka mopi rampe-rampe madeceng makkokoe. Itulah yang disebut sebagai orang yang panjang umur. Makanya idi, umma'na ale malebbina Nabitta sallallahu alaihi wasallam, tu melo to makkoro, mateki matu, takko engka to tau mappuada makkeda, "Wi, yanu biasa wettunna tu maka bessa. Yanu biasa wettunna tu maka galak bantui padanna rupa tau. Yanu biasa." Makanya sia tau-tau malebbiku, itu satu kunci, iyako meloki tuli ngerang lao ri pole ri padatta rupa tau, usahakan taroki passengereng madeceng. Apapun profesi kita. Makanya sia tau-tau malebbiku maneng rengngi sesellekku engkae hadir. Kemudian, parellumi tu ipahang, Bu, makkeda de tu naiya manenna silessureng selletta satuju makkotoparo sapandapa makkeda iyaro gau ijamae iye wennie merupakangngi gau makessing. Engka silessuretta tu laingnge, silessureng selletta laingnge, beranggapan makkeda iyaro gau-gau ta iye wennie, iyaro ijamae iye wennie merupakangngi perbuatan yang tidak baik. Engka silessureng selletta tu laingnge mangga'i makkeda iye peringatan maulid yang kita lakukan pada malam ini adalah bid'ah. Na iyapo tu ko bid'ah, Bu, cappa'na ranaka. Nasaba magai kullu bid'atin dalalah, wa kullu dalalatin finnar. Tungke-tungke aga bid'ah pusai. Na tungke-tungke iya pusai ranaka cappa'na. Jadi, majami tu lao nako ipadangi, makkeda iya engkae okko ilalenna masigi wennie, termasuk apa yang kita hadirkan, termasuk siapa yang hadir, setongeng-tongenna, iyako iya pendapat ipake, saranaka manengngi. Iya. Tetapi iya tosi di mammaulu'e sininna tomatoa malebbiku, maladdaki mario marennu, maladdaki mappoji lao ri ale malebbina Nabitta sallallahu alaihi wasallam. Sarekkuammengngi pappojitta lao ri ale malebbina Nabitta sallallahu alaihi wasallam, nengka to matu mancaji sahabat natuttama suruga. Nasaba makkeda ale malebbina Nabitta, "Man ahabbani kana ma'i fil jannah." "Man ahabbani kana ma'i fil jannah." Nigi-nigi tau naseng pojika naseng ale malebbina Nabitta, sibawaki matu ko suruga pammasena Puang Allah Ta'ala. Naseng ale malebbina Nabitta. Jadi engkaki mammaudu makkoe sebagai tanda kecintaan kita kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sarekkuammengngi tuttama suruga. Ibu. Oh, Ibu. Melo manemmokki je tama suruga ro? Melo manemmokki tama suruga? Biasaki maggosip? Wah. Tama ga suruga paggosip e? Ah, missa manemmu pale. Jadi sesungguhnya sininna tomatoa malebbiku simpel saja. Iyaro silessureng selletta iya de nammaulu mitaui jama iya jama-jamangnge, maladde'i manini jama iya jama-jamangnge, sarekkuammengngi aja namancaji saba lao ri alena nattama ri lalenna neraka. Iya tosi di tau mammaulu'e, maladdaki mario marennu ri gau engkana ale malebbina Nabitta sallallahu alaihi wasallam hadere ri lalenna iye di muka bumi ini, natu mammaulu makkoe sarekkuammengngi tuttama ri lalenna suruga pammasena Puang Allah Ta'ala. Jadi siddi de namelo tama ranaka, siddi melo ladde tama suruga. Ya ko iye pake kan amang, Pak, to? Amang. Iya, bettuangenna ada, Pak, iyaro tau de nammaulu aja na. Yang penting aja je mumacai ko tu mammaulu. Iya idi tau mammaulu e, ammaulu mokki, tetapi aja tapassai tau e, iya cie mammaulu. Iya, makko mani ro bawang. Ah, karena kita hidup berdampingan. Sesuai minasanna Pak Lurah, supaya kampung kita ini aman, kampung kita ini damai. Iya, ipakko mani ro bawang lalenna. Siddi de namelo tama ranaka, siddi melo ladde tama suruga. Iya. Tetapi sininna tomatoa malebbiku maneng rengnge sesuai lakkung ke hadir. Parellumi ripahang makkada, iyatu narekko tu mammaulu makko, biasa engka makkutana makkada ale malebbi Nabitta de nengka nammaulu. Iya. Biasa engka makkutana ale malebbi Nabitta, bah, biasa matupa. Iyaro sahaba'na ale malebbina Nabitta sallallahu alaihi wasallam makkutana, "Eh, surona Allah Ta'ala, magi jero tappuasai, tappuasai ko esso Siningngi?" Nakkeda ale malebbina Nabitta, "Haza yaumu wulidtu fihi." Iyaro ampai mappuasa ka ko esso Siningngi, nasaba iyaro esso Sining esso ajajengekku. Berarti iyana nala dasar ri gurutta tau parita makkeda mo ale malebbina Nabitta ningngerra to esso jajengenna. Naparingati tu esso jajengenna. Demi napada idi, Bu. Demi napada idi, Pak. Makkeda, iya ko tu mammaulu, iya lalo ko kampong laingnge engka pakang kabura, engka kabura ako, Bu. Iya, engka bura, engka pattoddo tello. Itu semua bagian dari kreasi dari orang tua kita dulu. Kreasinna tomatoatta riolo sebagai tanda kegembiraan atas kelahiran Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Naparellu tu ipahang, makkeda iya tu tomatoatta riolo, Pak, makurang sikolana. Mariawa-riawa paddissengenna, tetapi matanre pahanna. Iyako mariawai paddissengenna tauwe na matanre pahanna, sininna tu agaga napakangkae engka maneng bettuangenna. Iya tosi narekko matanre paddissengenna tauwe na makurang pahanna, sininna agaga napakangkae tauwe napasala maneng. Makanya sininna tomatoa malebbiku maneng rengnge sesellekku. Iya tomatoatta riolo makurang kasi sikolana, makurang paddissengenna tapi matanre pahanna. Iya. Makanya sininna tomatoa malebbiku maneng rengnge sesellekku ke. Itu bagian dari kreasi. Kan makkutana magi nangka ballo-ballo makkoro, engka tello, engka aga, engka. De itu naipakangka bawa, Bu, engka bettuangenna. Magi nangka tello makkoro, Bu. Iya, mana tello, ide, tu mammaulu tello identik matanya kaluku. Iya, sidaddaki manre kaluku, Pak, cobana kaluku biasa nanu tomatoatta. Iya, mana tello iya ko tu mammaulu. Iya, idi mani ba mita kondisina tello. Iya, maga tello, de namakessing libunna. Iya. De nagaga tello tu makanja libunna. Iyatona tu sining tau matoa malebbiku papparingngerang lao ri pada idi maneng, makkada iyatu idi rupa tauwe termasuk umma'na ale malebbina Nabitta sallallahu alaihi wasallam. De tu gaga tau sukku, Pak. De gaga. Iya, de gaga tau sukku. Bettuanganna de gaga tau sukku, maderri engka tau, Bu. Maka kanja sempajang lima wettunna, okko maneng masigi jama, tapi magala toni masisala bali bolana. Iya. Maderri engka tau, maka sikanja bere jama'na, maka sisekke, massidekka. Maderri engka tau, maka sibassa massidekka, tapi napoji ladde jami jama-jama sala. Iya, maka bassa naseng tauwe, tapi jama-jama sala mi napoji napigau. Iya. Jadi, de gaga tu sukku ri pallawangetta, pada engka kekurangetta, pada engka kelebihatta. Iya. Iyaro melo ijappu iro. Iya. Tetapi silaingengngi tu, Pak, sibawa ale malebbina Nabitta Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Iya. Iya ale malebbina Nabitta sallallahu alaihi wasallam tau sukku ancajengenna, sukku sipa-sipa'na, ale malebbina Nabitta bahkan sukku watakkalena. Iya. Iyanaro nasanre gurutta panrita iyaro ale malebbina Nabitta sukku watakkalena, sukku garatta'na, magaretta, Pak. Ale malebbina Nabitta sallallahu alaihi wasallam maka garetta. Iya. Niga nabi, Bu, taseng idi magaretta, paling magaretta? Nabi niga? Nabi Yusuf. Magaretta pi ale malebbina Nabitta sallallahu alaihi wasallam, naiya Nabi Yusuf. Iya, tissengka Nabi Yusuf, Bu? Iya, maka magaretta pi ale malebbina Nabitta naiya Nabi Yusuf. Iya, ibanna tau magaretta. Iya. Tetapi iyatonaro mancaji, aga senna, pappangaja lao ridi, nala deceng tannia tu agarettakenna ale malebbina Nabitta sallallahu alaihi wasallam, ilora yacciori. Iya, manrasani cobanna garetta'na ale malebbina Nabitta mi acciori. Iya, manrasani, nasaba iyaro garetta'na ale malebbina Nabitta naseng. Riwayat, iyako engka tau majaja tappana maddeppe ko ale malebbina Nabitta sallallahu alaihi wasallam, iro denre tau majaja tappana we macci magaretta. Cedde. Iya. Macci magaretta, iko kasina garetta'na ale malebbina Nabitta. Iya tosi di, iyako engka tau magaretta, iyo sideppe, magi aje napenne magaretta tauwe, napenne tu majai di. Iya, jadi aja taccapa-capa, Pak, lao sideppe tau garetta. Iya. Makkoro ale malebbina Nabitta sallallahu alaihi wasallam agarettakenna. Iyanaro decenna tannia to agarettakenna ale malebbina Nabitta sallallahu alaihi wasallam melo yacciori. Aganna pale sininna tau malebbiku, inaro naseng ale malebbina Nabitta, "Innallaha la yanzuru ila suwarikum wa amwalikum." Majeppuna tu Puang Allah Ta'ala tannia to tu iya tu kessi-kessinna penampilatta mena tangnga Puang Allah Ta'ala. Tannia to cantik-cantikna tappata, tannia to garetta-rettana tappa, makkotoparo tannia to siaga egana waramparatta. Walakin yanzuru ila qulubikum wa a'malikum. Iya meloe natangnga Puang Allah Ta'ala, iyanaritu atitta makkotoparo amala-amalata. Inaro naseng ale malebbina Nabitta. Atitta me natangnga Puang Allah Ta'ala, makkotoparo amala-amalata me natangnga Puang Allah Ta'ala. Iyanaro amalata parellu imana amala'na ale malebbina Nabitta sallallahu alaihi wasallam, sarekkuammengngi wedding natangnga to Puang Allah Ta'ala amalata. Aga imana pole ko ale malebbina Nabitta sallallahu alaihi wasallam, masih kira-kira dalam kesempatan yang singkat ini engka tellu parellu imana pole ko ale malebbina Nabitta sallallahu alaihi wasallam. Yang pertama parellu imana pole ko ale malebbina Nabitta, iyanaritu ateka'na ale malebbina Nabitta. Ateka'na, Pak. Iya. Iyaro aga ateka iya engkae nappammanareng akidah. Aga nappammanareng ale malebbina Nabitta, ateka iya engkae nappammanareng. Iyanaritu la ilaha, la ilaha, iyaro nappammanareng ale malebbina Nabitta, la ilaha illallah. Iyako tu makkedana la ilaha illallah, Pak, berarti ijeppuini makkeda de gaga puang kuasengngi alangnge saliwenna Puang Allah Ta'ala. De gaga puang kuasengngi alangnge saliwenna Puang Allah Ta'ala. Gangkanna ijeppui makkeda de gaga puang kuasengngi alangnge saliwenna Puang Allah Ta'ala, de gaga puang sipato risompa saliwenna Puang Allah Ta'ala. Ijappui toni makkeda de'gaga puang mappasogi saliwenna Puang Allah Ta'ala, de'gaga puang mappepeddi saliwenna Puang Allah Ta'ala, de'gaga puang mappalasa saliwenna Puang Allah Ta'ala, mappadising, mappatuo, mappamate saliwenna Puang Allah Ta'ala. Dan ini sesungguhnya, sining tomatoa malebbiku, bukan barang murahan. Metta nadakwakang ale malebbina Nabitta, kurang lebbi 13 taung nadakwakang ale malebbina Nabitta, la ilaha illallah. Itu pun de'na mega tau tarimai, Pak. Banyak yang menolak, de'na mega tarimai ero la ilaha. Bahkan biasa yakkeda ale malebbina Nabitta tau jangeng. Bahkan biasa me isogo ale malebbina Nabitta untuk menghentikan dakwah la ilaha illallah ini. Jadi de' tu namakkokko bawang kaya sogo manyogo, Bu. Iya. Riolo pana riolo namo ale malebbina Nabitta biasa tu me isogo. Iya. Iya tona ro sining tomatoa malebbiku sogo manyogo nacacca ladde Puang Allah Ta'ala. Ar-rasyi wal murtasyi finnar. Orang yang menyogok dan disogok sama-sama masuk neraka. Jadi baja sangadi ko engka caleg bawangi minyak goreng melo mopi malai. Wih, menala mopi. Wih. Makanya sining tomatoa malebbiku maneng rengnge sesalakku ke hadir. Jadi, nacacca ladde. Salah siddi utusanna kapere mappaddue lao ri ale malebbina Nabitta, makkutana ko Nabitta. Napodangngi ale malebbina Nabitta, "Eh Muhammad. Aga senna, mupatabbarre-barreni je wita siddiangngi. Mabbokorini wita agamana nenemu. Iya ko kasi-asi ko Muhammad mujama iya tu jama-jamangnge, pajaiwi jama iya tu jama-jamangnge, idi pa massiddi-siddi pasipulungeng ko ramparang." Tawarang. Batena, tau massogo. Nasuro pajai, pajokkai la ilaha illallah. Eh, Muhammad, iya ko jangekko mujama iya tu jama-jamangnge, pajai jama iya tu jama-jamangnge, idi pa massiddi-siddi buraiko. Iya, yang penting pajai jama iya tu. Eh, Muhammad, iya ko engka makkunrai mucinnai ri laleng kampong, jello'ni, iya kaminang mupoji, iya kaminang cantik, siagi-siagi mupoji, idi pa massiddi-siddi pabbeneko. Ma kira-kira, Bu, ko tau biasa isogo makko, Pak, meloni iyale baine, meloni iyale waramparang untuk pajai pajokkai la ilaha illallah. Tetapi aga naseng ale malebbina Nabitta, makkeda ale malebbina Nabitta sallallahu alaihi wasallam, "Lastu bifakirin." Tania kaje tau kasi-asi. Wala majnunin, tania to kaje tau jangeng. Wala hawaitam ra'atan, de to je gaga makkunrai ucinnai. Ana Rasulullah, iya suronaka Puang Allah Ta'ala, nasuroka Puang Allah Ta'ala tampa manekko mennang, makkeda salaiwi sompai berhalae, mulokka sompai Puang Allah Ta'ala Puang sewwae. Natolak, Pak. Natolak asogirengnge, natolak makkunraie, natolak iyaro denre pengobatan dari orang kafir itu. Natolak. Lisu denre ero tau melo massogo, jadi ko meki massogo natatolak lisu tu passogo e. Tapi panasarangi denre tau melo massogo, abbe kedua le malebbina Nabitta makkeda, "Eh Muhammad, magi je musuroka sompai puammu? Maga to retta-retta nairu puammu? Maga to modele-modele nairu puammu, maje musuroka sompai puammu? Iya garo puammu ulawa ga salaka ga?" Pa iro puanna tau riolo pa maddupa-rupa, engka pole ko ajue, engka pole ko batu, terbuat dari batu. Mak ulawa ga puammu salaka ga? Iya tonaro yang menjadi asbabun nuzul sehingga diturunkan surah Al-Ikhlas. Pala manamo surah Al-Ikhlas, Bu? Pak Madari Toto engka itanai, mapala ga Al-Ikhlas, nakada de ko kul huwallah napalamu. Iya mo. Iyanaro mancaji saba' naipaturu surah Qul huwallahu ahad. Puadai Muhammad, Puang Allah Ta'ala, Puang sewa. Allahus Samad, Puang Allah Ta'ala. Anronna mapparellu sininna sewa-sewa. Jadi kita membutuhkan Allah. Semua yang ada dalam bumi ini itu membutuhkan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sikalica apparelluanna Puang Allah Ta'ala lao ri pada di mana? De gaga, Pak. Meloki matturu ri parentana, de tamelo matturu, Bu, de gaga urusanna Puang Allah Ta'ala. Itu tidak mengurangi keagungan, kebesaran Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tettai maraja kuasa Puang Allah Ta'ala, melo tokki ha matturu, de tame matturu, de gaga urusanna Puang Allah Ta'ala. Itu tidak mengurangi kebesaran Allah Subhanahu wa Ta'ala. Idi'mi parellu ri Puang Allah Ta'ala tu massompa. Idi'mi parellu tu ri Puang Allah Ta'ala tu makkasiwiang. Lam yalida walam yulada, Puang Allah Ta'ala de nemmana anrenge topa de to nemmanakang. Walam yakul lahu kufuwan ahad, Puang Allah Ta'ala de gaga sewa-sewa newa pada, nasaba de gaga sewa-sewa newa pada, de gaga newa konsi Puang Allah Ta'ala, pada di rupa tauwe, de nairulle tuwe ko de gaga konsitta. De nairulle tuwe kalau tidak ada orang yang kita temani bekerja sama, de. Kita sebagai makhluk sosial, Puang Allah Ta'ala de gaga kongsinna. Iya. Makanya saya tau malebbiku, itu yang pertama yang harus kita teladan dari Rasulullah, ipatterru iye mana pole koe le malebbi Nabitta ATK itu la ilaha illallah. Tapi makkedami anre gurutta tau panrita, Ibu, maderri tu engka sipa pakkasolang ATK, pakkasolang akidah. Tegana ero sipa e, naritu sipa maseke'e. Iya, sipa maseke'e, Pak, pakkasolang akidah. Iya, tegana biasa tau maseke'e sogi. Nangka tau puade makkeda, "We, engka bulu yonri yokoro yase, he, mangillau-ngillau iko tu pole koro masija tau sogi." Wah, pakkasolang akidah iya, Pak. Iyana turusi ero nasolangi ATK-ta ri Puang Allah Ta'ala. Iya, termasuk tau maseke'e madising. Malasai, nangka tau padangi, engka tau ke rumah bura, he, ako i pale pa, ako yani, ako yewa kongsi dan sebagainya. Tappa lo bami dena naperhatikan ATK-na, akidana, nasolangi la ilaha illallah. Iya. Termasuk tau maseke'e mallakkai, Bu. Termasuk tau maseke'e mallakkai, biasa engka tau padang kada ko ki rollohe. Engka koro yonri makkutana-tana masija tattimpa parapusengngi ko ki rolloh. Iya, padahal dero nissengngi makkeda namo sanre de to panallakkai. Makanya saya tau-tau malebbiku, pakessingi ATK-ta la ilaha illallah. Kemudian yang kedua, apa yang perlu kita teladan dari Rasulullah adalah ibadahnya. Ibadahnya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam aja tasalaiwi. Agamata makani kanja, Pak. Makani kanja, Bu. Natorokai agamata, bahkan apa siorang parellue naiya sunnae, wajib dan sunnah berpasang-pasangan itu. Massahada e wajib, engka sunnah massalawa. Massampajang lima wattu e wajib, itu tidak ada tawar-menawar, Bu. Engka to sampajang sunnah makega, massekke e wajib, engka massidekka sunnah. Haji bagi yang mampu wajib, engka aga senna, umrah sunnah. Jadi kuncinya sini tau-tau malebbiku, kerjakan semua yang wajib-wajib ditambah dengan yang sunnah-sunnah. Semua yang wajib-wajib dikerjakan ditambah dengan sunnah-sunnah. Ko engka pakko, itu tidak ada tawar-menawar kalau masalah, termasuk sesuai dengan tema kita malam hari, momentum memakmurkan masjid sebagai pusat. Jadi sebagai nasihat lao ri pada idi maneng melalui maulid ini, irosi masigitta sining tau-tau malebbiku. Tu mabbere jama. Irosi masigitta. Tetapi sining tau-tau malebbiku, engka siaga maringeng melo padangi. Yako depa tullei lao mabbere jamae okko Masjid Nurul Istiqamah, aja tona yolo. Okko toni yolo bola tu mabbere jama, yang penting massempajang muki. Iya, engka mitu tantangan, napa yako koki bolai sibawa emma'na. Ya apalagi ko kurang surat pendek, tapala misal kadang mak tulia manaro. Jadi usahakangngi hadiri bani mabbere jama. Bettuanganna ada, Pak, yako dena irulle mabbere jama e, sibawa keluarga ko bola aja tona yolo, ceddi tona yolo. Yang penting tu massumpajang mo. Iya. Yako dena irulle massempajang ceddi ta ko nita ki tauwe, akacubbuki. Pak, maderri toto engka tau, Pak, masiri ta massempajang. Tega naiye panjaha e biasa menga. Iya, oh, masiri ladde ko ita massempajang. Iya, maka siri ita. Iya. Pak, maderri toje tu engka kekuranganna, Pak, tau sesa ko masigi e. Iya, iya riolo, Pak. Wettunna sahaba'na Nabitta sallallahu alaihi wasallam, engka sahaba' Nabitta sallallahu alaihi wasallam, massappa ale malebbi Nabitta, Bu, ko de nalao sahaba'na. Massappa, sempajang subuh biasa ero, giling ale malebbina Nabitta sallallahu alaihi wasallam, sappa, tello yanu. Nunru-unru sempajang subuh, mitauni ko, akhirna massempajang subuh. Pura massempajang subuh, giling si ale malebbi Nabitta, tello yanu. Depi gaga gangkanna lao nita ko bola, ternyata tau ipamadanna pale. Iya, massappa ale malebbina Nabitta ko iya me mana. Ya ko engka pada-padatta pabbere jama de sigaga, Pak, tasappa-sappai. Katello yanu. Detto gana malasa, detto gana massu kampong. Iye, mana pole ko ale malebbi Nabitta sallallahu alaihi wasallam, iye. Iya to si sesa kakurangetta idi makkokkoe. Iya nengka tau baru-baru tama masigi, tappa iya jero yakkutanang makkada menga moga jero. Manappa natama masigi. Bara nalupai manre pabburana, manappa natama. Iya aja nero tapadangi tau ero yasa yelle-yelle tauwe. Iya aja nero taduku bawani tauwe supaya istiqomah dalam melakukan perintah salat ini. Jadi itu yang kedua sih, teman-teman lebbiku. Tamana iyaro agana senna, ibadana malebbi Nabitta. Kuncinya, kerjakan semua yang wajib-wajib ditambah dengan yang sunnah-sunnah. Iya. Kemudian yang terakhir yang mau saya sampaikan, saya tama-tama malebbiku sebagai hikmah pada malam hari ini, iyanaritu sipa-sipa'na le malebbina Nabitta sallallahu alaihi wasallam melo imana. Iya, siare-are sipa'na le malebbina Nabitta sallallahu alaihi wasallam, iyanami akkamalaka sininna tama-tama malebbiku, sarekkuammeng katoa dina tanga-tanga Puang Allah Ta'ala. Aga sipa'na le malebbina Nabitta banyak sekali sininna, termasuk sifat yang asalnya jujur, malempu. Ya, iyanatu tau matoatta riolo, Pak. Yako mammoluki makkoe, idi ko kampong-kampongnge mega mopa aga sanna toloka, maderri pattamaki bura. Patettongi bura, de tu napatettong bawang, engka bettongenna. Idi mani mita kondisinna burae, Pak, maga kira-kira burae. Iya, engka ga bura mabbekko. Kaga bura mabbekko, Pak? De gaga bura mabbekko, yako rojo megamo. Iya, de gaga mabbekko, yako matana i buana lokae nalabbirangi rappoe naiya mallekkoe. Iya. Nalabbirangi rappoe. Aga bettuangenna mapparingerra sitongenna iye burae lao ri pamarentata, makkada iyako mapparentaki je, alempuki je. Mapparingerrangi iye burae lao ri padangkangnge, ko dangkangngi, alempuki je. Aja je muceko-ceko. Mapparingerrangi lao ri paggalungnge, lao ri pada idi maneng. Alempuki je, pada lempuna ale malebbina Nabitta sallallahu alaihi wasallama. Makanya ale malebbina Nabitta sallallahu alaihi wasallama diberikan gelar Al-Amin, orang yang dipercaya, nasaba alempurenna ale malebbina Nabitta sallallahu alaihi wasallama. Iya. Ya tu naro sini tau-tau malebbiku, nakkeda anre gurutta tau panrita. Cuma yang menjadi persoalan, Bu, iyatu yasengnge lempu engka to tellung rupa. Iya. Kayaseng lempu kando. Ibu. Biasa ki mita kando. Malempu iro kando e. Malempu, Pak. Engka yaseng lempu, engka tau makkoro. Engka tau makkoro, Pak, malempu kando. Iyaro yasengnge lempu kando, malempu mo cedde, makko mo lona-lona welekoi. Engka tau makko, Pak. Iya. Iyaro yaseng lempu pabbage. Sininna tu nalae kandoe lari lokko maneng alena. Kata makko, Pak. Lempu pabbage. Sininna nalae lari lokko maneng alena. Iya, yako iwerengngi kepercayaan, iwerengngi jabatan, iwerengngi aga senna amanah, mabbage, nabage mo tauwe, tawamu ciddi, tawamu ciddi, tawamu ciddi, alena male dua. Pabbage male ta dua. Iya. Makanya sila tama-tama lebbiku. Pengimplementasianna matu, iye, Pak, diita matu, Pak. Iye, matu ko puraki mammaulu innangka mabbiccali lewali lisu. Monri pi ko tania lempu kando. Yang penting aja na ustaz tetap mabbiccali lewali lisu. Iya. Makanya saya tama-tama lebbiku aja, aja nai lempue. Lempu kandoe. Nasaba magi memang tu setatta mammukkae, Pak. Maddupa-rupa memang tu tipu dayanya. Iya, maddupa-rupang. Makkada memang Puang Allah Ta'ala, "Allazi yuwaswisu fi sudurin nas." Iya tu setangnge, komoro'na, mulutnya setang itu, ko atitta napatoppo, Pak. Bue. Ko atitta he. Iya ko takkalupaki ri Puang Allah Ta'ala, namma iya atitta, nakkelo-elori agi-agi elona. Nagodaki segala rupa. Iye. Iyako meringerrangi ri Puang Allah Ta'ala, insya Allah madde iya setatta mammukkae. Iye, madde. Makanya iyaro Nabitta riolo, naseng pangulutta Aisyah radhiyallahu anha, dena, iyako laoi aliurenna ale malebbi Nabitta, dena matinro ale malebbi Nabitta ko depa napura nabaca Qul huwallahu ahad wekka tellu lettu capana, Qul a'udzu birabbil falaq wekka tellu lettu capana, Qul a'udzu birabbin nas wekka tellu lettu capana, nappa nawarrungeng lao ri limanna, nasalipuri mappammula cappa ulua lettu cappa kanuku. Palinrung ero, Pak, baca-baca palinrung pole setatta mammukkae. Iya. Makkedami tu Puang Allah Ta'ala, "Minal jinnati wan nas." Iyaro yasengnge setang, Pak, engka duang rupa. Engka setang jing, tanrita yasengnge di ogie, engka to setang irita pole okko rupa tauwe. Inatu de nasala tau matoatta riolo, makkeda engka tu yaseng setang malli, setang mallino. Iyaro yasengnge setang mallino, Pak. Tappana mattappa rupa tau, tapi sipa'na massipa, idi makkeda. Tappana mattappa rupa tau, tapi sipa'na tuli napangaruhi tauwe untuk pigau'i jama-jamang sale. Iya. Tegana bangsanana sining tomatoa malebbiku. Ko tu melo mammaulu makko yarega tu melo mabbere jama. Maderri tu tappang kabawa gora. Woi, muliwa kame suruga. Wah, setang lino itu. Aja tangkalingai. Engka kamu ko iliwang, Ibu, mapa ko de naidapi. Iya ko iliwangi wedding mokki lisu pemeng. Iya ko de naidapi aga nagau. Iya, aja tangkalingai setang malino itu. Makkedami pasenna anre gurutta tau panrita, tasakkamai marajji yolo yasengnge setang tanrita liwa parajjinna yolo yasengnge setang mallino, Pak. Iyatu ko setang tanrita, iya baca ayat kursi, suratul Fatihah, wedding mo jaji, Bu, lari tatteme-teme. Iyapa ko setang mallino, Bu, namo tapatammaka, ko radde to nalari-lari, ko tengka ko yolota. Iya rajinna makanya linrungi. Na iya pabbicikna setangnge, iyako tu makkatenni jabatang, tu makkatenni kuasa, sirupami bawang, Pak. Makkedami bawangngi setang tammamukkae, takkalamoi. Takkalamoi ko mabbagi-bagi memanni alemu. Takkalamoi ko makkatenni, patujui memanni nuremu. Takkalamoi ko punggawa, korupsi memanno je. Tappa iyaro bawang nabiciki setangnge takkalamoi. Nah, jadi usahakan sining tau malebbiku aja. Aja na iye lempu kando ipake. Tania lempuna malebbi nabitta iye. Yang kedua, sining tau malebbiku engka yaseng lempu becci. Iye. Risak makkedaka becci, becci. Iya, malempu, becci. Iya. Iyatu becci e, Pak, iyapa namagetta ko makessing paggettenna. Iya ko engka masala-sala siddi gettenna, maloremoi pemeng, engka to tau makko tu. Engka tau makko tu, bahkan engka pemimpin makko tu, Pak, iyapa namaenga ko idemoi. Pak, nasengngi Pak Lurah, iyapa namaenga ko idemoi, de namariga maddemo to, anarkis jangan. Iya, demo moki tapi jangan anarkis, itu tidak boleh merusak dan sebagainya. Iya, engka pemimpin makko, iyapa namaenga ko idemo. Iya, iyapa namakanja jama-jamanna, iya ko engkaki awasiwi, ko degani awasi, ya, segala dena. Iya, engka tau makkoro. Iya. Engka to yaseng sining tau malebbiku lempu bali basa. Iyana he, melo yacur lempu bali basa. Yaseng lempu bali basa, Pak, tinro-tinro itaro tetap malempu. Me pancaji rakyat biasa malempui, me pancaji imam malempui, me pancaji lurah malempu, me pancaji anggota DPR malempui, me pancaji ustaz malempui. Na kadang engka pale ustaz de namalempu, engka mato. Iya. Aja. Makanya sining tau malebbiku, tapakassingi. Apapun profesi kita, bagaimanapun kondisi kita, iponriolo ro lempue. Iya nappammanareng ale malebbi Nabitta sallallahu alaihi wasallam lempue. Iya, kemudian sining tau malebbiku, ai liwa ladani setengah jang. Sining tau malebbiku maneng rangi sallallahu engka hadir. Sekira-kira pada malam hari ini, ale malebbina tu Nabitta sallallahu alaihi wasallam dikenal juga sebagai tau matanre ale, atau matanre siri, maraja mappakatuna ale. Tanre siri ale malebbina Nabitta sallallahu alaihi wasallam. Iya, maka tanre siri. Iya, ro ale malebbina Nabitta sallallahu alaihi wasallam, Bu, 2 mpuleng tampu'na indo'na, namate na ambo'na. 5 taung umuru'na ale malebbina Nabitta, mate si indo'na. Iya, gangkanna ipiara ko nenena, mate si nenena. Ipiara iya ko amurena yaseng Abu Thalib, 8 taung umuru'na, dua tellu to ana'na Abu Thalib me panre na wettu perri, iyapa najaji iyako manre sibawa wettu ero. Nangka siddi wettu ale malebbina Nabitta sallallahu alaihi wasallam manre sibawa pangulutta Ali bin Abi Thalib, makkasamang apoi jappa pakanreng. Iyaro ale malebbi Nabitta onro tanre sirina, Bu. Na gattang limanna. Iya, nasaba magi makkeda ponrioloi punna bola. Iya. Iyako iya he melo yala dasar sining tau malebbiku, makkotoni ko masigi, tapi detto je gaga tau mallagai tello makko pudi. Detto gaga, Bu. Daripada ko masigi laing mallagai tello. Ko meki gattang tello usahakan aja. Iya. Desa kada aga je pallagai tello tapi, Pak. Iya, pada iya ko Sidrap, ko Sidrap, Pak. Manessa kada ko Sidrap jaji telloi, massebbu-sebbu tello jaji, Pak. Iya. Idi mato melliwi, idi mato rangi, idi mato nasu, idi mato ballo-ballo, idi mato bawai. Lori mas idi mato dokang ko masigi. Mallagai telloi tauwe, magai wasengngero. Na lupa toki mallagai, mata na yanre memang, na aku boleh caupi napa tabawa. Iya. Caupi nappa ibawa. Aja nawasengngi tallagai ro tello tabawae. Iya. Tatarongi tau poleta. Pada-pada niga, Bu? Pada-pada Pak Lurah, tatarongi. Aja na idi mato bawa, idi mato mallagai. Tapi makkedani re gurutta Kiai Haji Sanusi Baco, de je tu gaga sitongenna tau mallagai tello. Magami pale makkeddammi. Pak, iya ko mallagai tauwe, Pak, sijagguru pa nappa cocok. Iye, de topa gaga tau ita mo de gaga nalolong, de to najagguru tauwe. Iye, makkeddammi, makkalegammi. Makanya sini tama-tama lebih kumana rangi sesellaku engka hadir, kita bermaulid pada hari ini sebagai usaha kita untuk mendekatkan diri kita kepada Nabi sallallahu alaihi wasallam, mendekatkan diri kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nasaba rogi witu tauwe, Bu, iya ko iwerengngi waramparang, na de napake waramparang untuk mareppe ri Puang Allah Ta'ala. Rogi wi tauwe ko de napake, iwereng keluarga, de napake keluargana untuk mareppe ri Puang Allah Ta'ala. Rogi wi tauwe ko iwerengngi disi-disingeng, na de napake disi-disingenna untuk mareppe ri Puang Allah Ta'ala. Rogi wi tauwe ko iwerengngi paddissengeng, na de napake paddissengenna untuk mareppe ri Puang Allah Ta'ala. Karena kenikmatan yang paling besar adalah di saat kita mampu taat bertakwa kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sikira-kira iyaro kapang lada siparingngerrang daripada idi maneng, tennapodoi napabbarakka Puang Allah Ta'ala. Akhirul kalam, wallahul muwafiq ila aqwamit thariq, wallahu yatawalla shalihin. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.